Aya gerepkeun ubin pakitauduni kariu sakalaban. Ang rekay ay sarang kuyunon, spoken literature, ngayong bubuat i magaparehang daraga o solteros. Diya ay madangmit ing bubuat sa mga pulawan, datong mga tiyempo. Ing dadi muri ay bubuat tendang burwateng pangistimar sa mga pagtirimes-times. Ang rekay ay pasinawan, ikinaisipan. Iyang darwang magkapalis, pagi sa pagsurukpat, iyang mga tutulanan, ngayong tutuno-tuno. Ara limit o takes, ang labeg ang binulos. Depende sa kapasidad ang manigregay, nga tamber-tamberen anang balita, nga ara natudura sa tamang tono. Ang punto ang rekay ay patanoy, agalanganin sa birso, igagalanganin da sa kanta. Ang tema ang rekay ay intrisan pagi sa pagtarambi iang mga mabuburak na tultulanan. Agud mabul na ang luba ang daraga, igang daragay na ay magasapat nga pasupak. Agud lasayan ang solteros, igtatakan insister ianang katuyuan. Ang katuyuan ng rekay ay kataw kalipayan sa mga tao magaparamati, pagi sa mga makakadlaw nga pagi nga tultulanan. Apang ang paginambit iyang mga mararaway nga bisara ay aray tutugutan o aray tutuguti. Sa luyong parte, kung may tutungod ng mga mararaway sa butana dya, ay pamagi sa madalong nga bisara nga aray nambita idiritso, igi papatulat-tulatan lamang sa mga bagay, igi babang pagkabuta. Original na komposisyon ni Sir Eugene Umapas, na pipresentar katabid si Ma'am Cherian Olson. Dahil banda, ang grupo ang maniksulat ang matatagan nga istorya ang kuyanon sandang presentasyon. Mayan nga sirang kaindong tanan-tanan, mga bisita, maestro, igkamaestran, dahil pangidagiruman sa indong nga tubangan, magasalaysay kwentong kanindo magapalipay. Amang pangambay kanindong mga tangay, magseleksyo, magpamati, agod malibay. Kung medyo magatagak, ganyan indong laway, ipait lamang sa sidsid, ang patadyong indong kamalay. Sa lugar kengingalinan, sa parting igasing duto sa sidlangan, marakeng daraga ang akeng nagyan. Ikaw lang nini nga akeng nalagan, maski medyo kawajang paanisan. Ayaw mo, tuloy ako rundangan mong makita. Matama pa dyan sa kinig nga mas mapustura. Bakot narangan ni, medyo ako manipis ng isda. Uy, pagtaw-taw sa salamin, ikaw nga ni medyo rang palata. Nining ako gentrinis na lamang para maski pa sa Marsano ako'y mong matirapan. Sa maton lamang ikaw dun nga ni ang kapusturan. Maski tebad ka pa sa mga daragang kung magukod ka na kun, medyo mamaubusan. Ayabaw, Dodoy, sino ka mulit na dan? Sabi sa mundo, ikaw akong pagbukudan. Bago ka mag-interest, dapat ni manglaman. Sa estado, ikabuhi ang daragang imong lilyagan. Aw na to nini, ano ra ang problema? Kung mag-interest ako kanimo, araray makutra. Mas kaya nga briyan mo pa, akang dagani budbudan ni paminta. Ikaw parang ngedang iba pa ni Ja sa mayan nga luba. Laban mo ra gutuin nga di ka natin. Alo, sa kaigot lamang ang makawit ka natin. Ako natululang na kita kay lugdon. Tungadatang mga gurang-gurang, sa kay nalinan lamang ang ako. Ay natuganin ini, araku kasapu. Kamay lamang ang kapangasawa ko, akeng kadugo. Si bayar dyan, naradani kaso, akeng naliliyagan talaga. Yung kamalay nga si Pedro. Alaman kaningkong ng mga kabatan dyan, hindi absolute sa relasyon. Nakakamon na kalang nga ang tagakuyo halos magginilog lamang. Animan, rikohyan, matinglo, kung narairan ang impurasikan. Digiran lamang tengah dabang matagad nga palwa. Basipang minaputay kamong maitong istorya. Hindi panayang sayang kung aramo kapalwa. Pwede mo na dani dayo sa kaygot nga baka.